Khawvel mipuihaiin ei nghakhla le ei tung em em FIFA World Cup 2026 chu June ni 11 hin a mikhuoltu Mexico le South Africa rambung pahnihaiin inkhel hmasa tak ni ding mi 87,523 inlengna stadium Estadio Azteca, Mexico khawpuia inkhel ṭan ding le July ni 19-a final match MetLife Stadium, mi 80,500 inlengna New Jersey, New York-a tawp dinga hin rambung tam takhaiin an duthusam World Cup 2026 hrat tak ni tumin an hmasawn mek hi zuk bel chieng ei tih. FIFA World Cup hi kum 1930-a inṭanin tuta mi hi a vawi 23-na ni tain World Cup la hmasa taktu chu Uruguay an nih. Kum li dan peia pasal football pet thiemhaiin an thiem thil khawvel hmaa an phawrh suokna hmun poimaw tak el a hin khawvel chanchina a vawi khatna dingin team 48 ṭhang an tih. World Cup nuhnung taka khan team 32 an ṭhang a, tuta ṭum hin team ṭhang thei zat hi sukpung a nih. Hi competition hi rambung pathum, Canada, Mexico le USA-in lo mikhuol an ta. Hi hun sung hin inkhel 104 um a ta, North America sunga hmun hran hran, hmun 16-a inkhel ning a tih. India rama khawm live-a en thei dingin TV channel le live streaming app-a pek suok ve ning a tih. Team popohai hi group 12-a ṭhein inkhel an ta. Group tina a thiem tak pahnihai le group tina a pathumna thaw ṭha tak pariethai chu round of 32-a lut an tih. Chutaka inthawk chun knockout ṭan ni nghal a tih. A hmuna en nuomtuhaiin ticket hi a manin hnuoi tak dollar 60, India pawisa chun cheng 5745 ning a ta. Chu chunga mi chu dollar 60-a inthawkin dollar 1990, India pawisa chun cheng 5745-a inthawk nuoi 10,052,427 inkar ning a tih. Argentina hai hi defending champion an ni a, Group J-a umin Austria hai le an um kawp a. Lionel Messi kum 38 mi ni mek khawm World Cup an khel tawpna ni dingin team-a hin ṭhang dinga beisei a nih. Chuong ang bawkin Portugal hai captain Cristiano Ronaldo kum 41 ni mek khawm World Cup an khel tawpna ni dingin Portugal team-a ṭhang dinga beisei a nih. Vawi nga zet World Cup lo la ta Brazil khawm World Cup an lakna hnung tak kum 2002 kha thlir zingin Neymar Junior-a beiseina lien tak neiin lak an tum ngei ring a um. Germany vawi li lo champion ta chu Group E-a an um ve a, England khawm World Cup-a vawi hnina ding lak tumin group inkhaw tak ela Croatia, Ghana le Panama le an um kawp a, World Cup nuhnung taka a pahnina France hai chu Group I-a an um bawk. Lawmman hi a pakhatna lahaiin dollar million 50, a pahninahai hin million 33, a pathumnain million 29, a palinain million 27. Quarter final-a hrat nawhaiin million 19 seng le round of 16-a hrat nawhaiin million 15, round of 32-a hrat nawhaiin million 11, group stage-a tlahaiin million 9 seng an hmu ding a nih. Hi hai baka hin an inbuotsai man team tin hin million 1 le chenve seng an hmu ding a nih. Chu umzie chu team tin hin a tlawm taka million 10 le chenve seng an hmu ding tina a nih. India pawisa-a sut chun team hmu tlawm takhai khawmin vaibelsie 99, maktaduai 77, 21,025 an hmu ding a nih. Mimal lawmman khawm siem a nih. Golden Ball, hi tournament sunga thaw ṭha tak, best player of the tournament, dollar 25,000 man hu. Golden Boot, goal thun rawn tak, top goal scorer, dollar 10,000 man hu. Golden Glove, goalkeeper ṭha tak, dollar 10,000 man hu le Best Young Player, kum 21 hnuoi tieng thaw ṭha tak, Dollar 10,000 man hu. Mimal bika mihai hi Adidas company-in a hung sponsor a nih. Adidas company hin kum 1970-a inthokin vawisun chen hin hi lawmman hi a la sponsor zing a nih. India rama umhai ta dingin mani ram ṭan ding a la um naw leiin, ei ram ṭanhai inkhel ei en theina dingin live streaming le TV channel hai pek suok ve ning a tih. Inkhelhai a rengin ZEE5 platform le application-a pek suok ning a ta, a en nuomhai chun subscription thaw ngai a tih. Live-a en theina ding channel hai chu Unite8 Sport 1, Unite8 Sport 1 HD, Unite8 Sport 2 le Unite8 Sport 2 HD-a ning a tih. North America rama inkhel ding an ni leiin India hunbia ding chun zan dar 9 le zingkar dar 9 chanve inkar sung ning a tih. India mihai chun India suok inkhel mi hieng Sarpreet Singh, New Zealand-a ṭhang le Qatar-a ṭhang Niall Mason le Tahsin Mohammed Jamshid hai hi lo en thei ning an tih. India hi rambung lien tak le khawvela mihriem tamna tak ni sien khawm FIFA World Cup ei la inkhel phak naw hi a poi tak zet. A san iem ning a ta, kum 1950 khan India khawm World Cup Brazil-a inkhel thei dingin automatic qualification a lo hmu ta a chu, Asia rama khel ve dinghai an inhnukdawk leiin India khawmin a team hai chu a lo tir ta naw a nih. Thudik am hriet lo chanchin thu vuongva chun India players hai kelawnga ball an pet leiin World Cup-a ṭhang thei lo dingin FIFA-in a ban a nih an lo ti hlak. Kha hun laia India players hai thaw dan chu kelawnga ball pet hlak reng an nih. Ṭhangthar ṭhalaihaiin India hi iengtik am World Cup-a ṭhang phak ve ngei a ta ti chu hlumte thlira ei thlir a nih. Tukum World Cup 2026 hi tu rambungin am lak i ring a, comment-a hung hril ro le.